Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, serayan Tuhan i ja pe kita, si banci radu ras kita i bas waktu enda, ersikap kita guna pelayanenta i bas khotbah Minggu 21 September 2025, e me Minggu Tritugas Gereja. Mari sibenaken i bas kita ertoto, ertoto kita. Melala bujur Bapa, tuhu-tuhu kesempaten luar biasa iberekenNdu man kami. Kami jadi serayanNdu Tuhan, ipilih dingen idilondu, dingen iteguhkenNdu, ibereNdu kuasa guna ercakap, mencakapken, meritaken kerna kataNdu. E maka i bas persikapen kami sekali enda Tuhan, KesahNdu si Badia, si nampati kami, si mencerahken kami, si peangkaken man kami. Terpuji Kam Tuhan, melala kal bujur, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Sibenaken sermonta, Invocatio, kupindo man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu gelah terang pengangkanndu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam, bage pe gelah maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Epesus 1 ayat 18. Ogenta erpalasken Jesaya 49 ayat 5 seh 7, bagenda kata Tuhan. I bas bertin nari pe Tuhan enggo milih aku. IbahanNa aku jadi suruh-suruhenNa, lako negu-negu bangsaNa mulih, bangsa Israel si merap marpar. I lebe-lebe mata Tuhan aku ipermuliaken, Ia kap sumbul gegehku. Nina Tuhan man bangku, "O suruh-suruhenKu, lit denga dahin si terbelinen bandu. La cukup terjeng iulihken kam Israel si tading denga, ras ngulihken kehagan man bana. Tapi Kubahan ka pe kam jadi terang man bangsa-bangsa, gelah keselamaten seh man bangsa doni kerina." Dibata si Badia nu Israel si Penebus, ngataken man kalak si igombangi, si cian ate kerina bangsa doni enda, si jadi budak man penguasa-penguasa. Raja-raja ngidah kam ipulahi, e maka tedis ia lako ngehamati, janah pengulu-pengulu pe ngidahsa, e maka nembah mungkuk ia kerina. Si enda jadi erkiteken Tuhan tetap nehken padanNa, Dibata si Badia nu Israel enggo milih suruh-suruhenNa. Nats renungenta ibuat erpalasken 2 Petrus 1 ayat 3 seh 11. Bagenda kata Tuhan, "Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si encedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna, la ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Dage, o senina-seninangku, usahaken tole gelah pendilo ras pemilihen Dibata nandangi kam tetap erteguhna. Adi bage perbahanenndu, ndigan pe la kam banci ndabuh ku bas dosa. Alu bage ibereken man bandu dem hak bengket ku bas kinirajan si la ermasap-masap, kinirajan Tuhanta ras si engkelini kita, Jesus Kristus. Kekelengen ni Tuhan, temanta sekali enda pendilo ras pemilihen Dibata tetap erteguhna. Adina sirenungken kerna pendilo ras pemilihen Dibata nandangi kita, tentu turah penungkunen i bas pusuhta. Guna kai nge aku idilo ras ipilih Dibata? Enggo nge aku nggeluh i bas maksud Dibata ndilo dingen milih aku? Guna ngangka si e me kita erlajar arah Kata Dibata i bas khotbah mingguta sekali enda. Erpalasken nats renungenta 2 Petrus 1 ayat 3 seh 11, lit piga-piga hal si ipetangkas man banta kerna pendilo ras pilihen Dibata nandangi kita. Ayat 3, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Adi i bas bahasa Indonesia, telah menganugerahkan segala sesuatu. Kai si iberekenNa e? E me kiniteken, kesempaten, Kesah Si Badia si i bas kita, menuntun, memimpin kita, persekutuan ras kalak si erkiniteken, kataNa, e me Pustaka Si Badia, perlengkapen senjata rohani guna erperang. Guna kai e? E me guna nggeluh nembah man baNa. Adi i bas bahasa Indonesia, untuk hidup yang saleh. Uga hidup yang saleh? E me nggeluh alu cara mpesenangken Dibata. Ertina, i bas kita ndalani kegeluhenta, ras nehken kerina tanggung jawab, bage pe ngelakoken hakta si lakoken guna mpesenangken Tuhan. Bagi Daniel, i bas Daniel 1 ayat 8, Daniel enggo netapken ukurna maka la ia nggit ngelanggar aturen Dibata, e maka senang ukur Tuhan dingen mereken jujuren man Daniel, seh maka keleng kal ate Aspenas man bana. Ayat 4, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanna. Adi i bas bahasa Indonesia, kamu boleh mengambil bagian dalam kodrat ilahi. Ertina bahwa kita ipilih dingen idilo gelah kita lit i bas persadan ras persekutuan hubungen si erat ras Ia, e me Tuhan. Alu bage maka karakter Kristus e teridah i bas kita. Ayat 5, erkiteken si e usahakenlah. Bahasa Indonesia, dengan sungguh-sungguh berusaha. Ertina, nandangi kalak si enggo idilo ras ipilih guna erkiniteken man Tuhan, proses pengudusan terjadi tep-tep paksa i bas pendahin Kesah Si Badia. Guna si enda lit tindaken aktif i bas kita nari labo terjadi secara otomatis. E maka idilo jadi kalak Kristen labo guna pasif, tapi ngelakoken secara aktif ras tutus. Maka alu bage kekelengen ni Tuhan, pendilo ras pemilihen Dibata erteguhna enda, enda ertina proses. Ketika kita idilo, langa bo kita lit dalam situasi kiniteken karakter si tuhu-tuhu si ngena ate Dibata. Tapi i bas perdalanen kegeluhenta, kita latihen, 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 disiplin, berupaya, seh maka dungna. Bagi si ikataken ayat 5 seh 7, enda me tangga pencapaian kualitas karakter e si iajarken Petrus man banta. Nina i bas ayat 5 seh 7, "Rakutken ku kiniteken kai si mehuli, e me kerina si iperentahken Dibata guna ilakoken, maka lakokenlah." Bagi misalna kelengilah, bagi misalna tutuslah, ogelah, e kerina perentah guna ilakoken, maka kita berlatih ras disiplin guna ngelakokensa, maka sada situasi titik si ate Tuhan ituju kita banci tertuju i bas paksana. E maka pemeteh kerna Dibata labo terjeng eteh i bas pikirenta ntah pe otakta saja, tapi ngenanami Dibata erkiteken patuh man baNa. Penandaita kerna Dibata e tambah jelasna, tambah bagesna. Jadi alu bage maka lanjutken ku penguasaan diri. Penguasaan diri enda disiplin nulak sura-sura daging. Jadi kai i bas kita disiplin nulaksa e? Kemalasen, misalna ndalanken si la ngena ate Dibata, misalna la ngelakoken kai si ilarang Dibata. Nina Tuhan, ula erlua-lua, ula erbual, ula bagenda baga, enda dagingta merincuh ndalankensa. Tapi enda me kita disiplin i bas nulaksa, ras enda me ikataken penguasaan diri, mengendalikan diri untuk tidak melakukan apa yang dilarang oleh Tuhan. Ate megenggeng, enda kinigenggengen enda kesetian megenggeng, megenggeng i bas situasi kiniseran bage pe kesuksesan. Sebab megenggeng erdibata la saja i bas penderitan, tapi pe i bas kenyamanen ras sukses. Sebab e jadi tergoda kal kita. Bagi perpulungen si merap marpar i Asia Kitik si itujuken Petrus surat enda, maka situasi i je adalah perpulungen isusupi oleh pengajaren-pengajaren si papak si merusak pondasi-pondasi gereja. Jadi alu bage, maka kekelengen ni Tuhan, megenggeng enda nuduhken bahwa kita melakukan si ngena ate Tuhan i bas situasi, apakah situasi penderitaan bagi i bas surat Petrus si pertama, ntah pe i bas situasi nyaman i bas surat Petrus si peduaken, tapi pengajaren papak enggo menyusup ras e muncul dari dalam perpulungen e sendiri. Jadi alu bage dage kekelengen ni Tuhan, jenari tutus i bas sura-sura Dibata, tutus erdibata, e me hidup i bas kesalehan. Jadi kesalehan enda bagi ndai si enggo sinen i bas ayat 3, maka mpesenangken Tuhan i bas persekutuan bage pe i bas dampak geluhta si tep-tep wari. Alu bage kekelengen ni Tuhan, maka erkiteken si e turah ate keleng man sapih-sapih Kristen. Enda me pelayanen, jenari turah ka ate keleng man kerina manusia. Keleng ate sesama Kristen, maka berkembang ku keleng ate nandangi kerina manusia. Ayat 8, Enda kerina biak-biak si perluken dingen turah min alu mehumur i bas kalak si enggo ipilih ras idilo Dibata, ras biak-biak enda iusahaken alu tutus i bas penampat Kesah Si Badia, seh maka pemetehta kerna Tuhanta Yesus Kristus nggeluh janah erbuah. Kita jadi bertumbuh, erkarakter ntah pe erbiak bagi Kristus. Maka enda ndai bagi si enggo ikataken kami, maka enda proses latihen, disiplin bagi i bas tangga-tangga rohani si enggo ndai isingetken i bas ayat 5 seh 7. Maka alu bage kekelengen ni Tuhan, karakter, kualitas karakter sekalak Kristen bagi Kristus enda terus bertumbuh, terus bertambah, maka erbuah i bas kegeluhen. I bas ayat 9, maka adi la kin bagenda, maka pentang nina. Jadi alu bage, maka tentu lit nge si la setuju kerna si enda. Tapi kata Dibata ngatakensa, maka adi la mengalami pertumbuhen bagenda, adi la mengupayaken alu disiplin latihen seh maka pertumbuhen e lit, maka situhuna e adalah kalak si la terbuka denga mata kinitekenna. E maka guna si enda, kita kalak si enggo terbuka, ertotolah bagi isingetken i bas invokasionta, gelah min italangina pusuh peratenndu gelah terang pengangkanndu, nina Paulus nandangi perpulungen Epesus. Jenari i bas ayat 10, "Usahakenlah alu tutus gelah pendilo ras pemilihen Dibata nandangi kita erteguhna. Adi bage perbahanenndu, ndigan pe la kam banci ndabuh ku bas dosa." Kepeken proses latihen kerohanian enda ndai erbuahken karakter, erbahansa i bas karakter biakta e, lanai kita ndabuh ku bas dosa. Ertina, kalak si idilo dingen ipilih Dibata ibere gegeh ras kuasa guna mampu mengalami perubahan dari manusia yang tidak mampu tak berdosa jadi manusia yang mampu tidak berdosa. Dari yang tak mampu tidak berdosa menjadi orang yang mampu tidak berdosa, seh kita bengket ku kinirajan Tuhanta, ras si ngkelini kita Jesus Kristus, si i je manusia pada fase tidak mampu lagi berdosa. Jadi, enda me tingkaten-tingkaten, enda me fase-fase keberadaan manusia i bas pertumbuhen, i bas pendilo ras pemilihen Dibata erteguhna ras enda sura-sura Tuhan nandangi kita. E maka kalak si enggo nggeluh i bas pertumbuhen biak-biak Kristus e tetap erkeleng ate nandangi kalak si deban, dingen tetap ertoto bagi Paulus i bas invokasionta, gelah italangi Tuhan pusuh peraten kalak si deban, gelah erbuena kalak si terang pengangkanna kerna Dibata, ras iangkana kai si banci iarapkenna i bas Dibata. Adi bage maka tersehi me padan Dibata man kalak si ipilih, dingen idilo Dibata bagi bas ogenta, terus erdahin guna jadi terang tapi mercusuar man kalak si langa tek, maba ia mulih kempak Dibata guna ngaloken pendilo ras pilihen Dibata ka. Bage pe jadi sira si maba pengaruh si mehuli kempak sekelewetta. Asal idah kalak kita, ipujina Bapa si mulia. Jadi penungkunen ulihi man banta, enggo nge nteguh pendilo ras pilihen Tuhan e man banta, biak si apai nge enggo turah ras erbuah i bas kita? Kekelengen ni Tuhan, minggu enda minggu Tritugas Gereja. Jadi, persadanta ntah pe koinonia terjadi min erkiteken sada panggilenta, sada misi visinta. erkiteken persadanta ras Tuhan, erkiteken panggilen Tuhan nandangi kita. Maka alu bage, i ja pe kita, aminna pe kita terpisah, maka tentu lit persadanta erkiteken sada panggilen, e me idilo, ipilih Tuhan kita. Jadi alu bage banci ka nge sada persadanta e, rembak kita secara fisik, secara jarak, tapi banci ndauh erkiteken ukurta si baba, la mengalami perubahan, nembeh ate, segat ate, e denga si engkuasai kita. Jadi alu bage, mari dage kekelengen Tuhan, latihen kita, silakoken, sebab la lit perubahan secara otomatis, tapi usahakan dengan sungguh-sungguh, nina Paulus. Jadi alu bage maka kesaksinta pe adalah kesaksin sebagai ulih dari persadanta ras Tuhan, ras persadanta sapih-sapih kita, kalak si enggo idilo Tuhan. Jenari pelayanenta la terjeng sapih-sapih kita, tapi bergerak kempak di luar kita erkiteken keleng ate. Jadi, maka jawapen atas situasi tantangen doni, jawapen atas sindiran nandangi kalak Kristen adalah buah persadan kinitekenta sebagai kesaksin ras pelayanen. Jadi alu bage dage kekelengen ni Tuhan, marilah silakoken, marilah siupayaken, sebab Kesah Si Badia enggo ibere Tuhan man banta untuk menjalani ras menaiki tangga-tangga rohani i bas pertumbuhan karakter biakta i bas persadanta ras Kristus. Persadanta ras sesama manusia, sapih-sapih perpulungen pe reh eratna, reh malemna ateta erkiteken kita ngejap bahwa Tuhan betul-betul erkeleng ate man banta. Tuhan si masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto. Bapa, erta si meherga enggo iberekenNdu man kami, e me kataNdu. Tuhan, KesahNdu si Badia ngasup tuhu-tuhu peangkaken kataNdu e man kami, gelah tuhu-tuhu ialoken kami alu pusuh si talang, dingen tuhu-tuhu idalanken kami. Maka alu bage, Bapa, terjadi pertumbuhen. Panggilen pendiloNdu e nandangi kami tambah warina, tambah teguhna, Bapa. Bagi kesaksin Jesaya, la bias terjeng nandangi suku Israel saja nindu Tuhan, tapi terbelinen iberekenNdu. Bage ka pe nandangi Petrus. I bas panggilenna pe Bapa terus mengalami pertumbuhen erkiteken persekutunna ras Kam. Bagelah kami, Tuhan, maka alu bage tambah warina, tambah erat persekutun kami i tengah-tengah gereja GBKP enda. PerpulungenNdu pe kerina, kesaksin kami adalah ulih persekutun kami ras Kam dingen sesama, bage pe Tuhan pelayanen kami semakin bertambah erat, pelayanen kami bertambah kuat, ras alu ketulusen ate keleng ilakoken kami. Maka alu bage Bapa, Tritugas gereja tuhu-tuhu teridah i tengah-tengah gerejaNdu. Terpuji Kam Bapa melala bujur, enda kami reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.